Sultan Mudo ambo bagian kok. tapi sungguh pun Sultan Mudo na boy bang simpai bana kepada segala angku penghulu minyak mama imam kati labay pegawai pemuda uang sumando anak na babako umundo segala kita nalah dua di sidang mujilin aku bah sekarang kau kini Sultan Mudo de ado nan datang dari sebarang tadi dia teh bulet na sebulet pijak na salayang ko bulet la buliah di golongan pijak la buliah dilayangkan ado na taraga yung kakanang ko ditahan jadi penyakit disimpan mani sobatin digagam apo la kabuno ng Sultan jo kiro-kiro alah kabangarun yang dikatangahan sekian pada para Sultan Sampai bagian kok. sampai Sultan Sepanjang buah kebenaran pekiaran kok tadi, kalau didengar lah lo bunyi, kalau dipandang lah lo rupuk. Allah buta bak sawah nasa piring, Allah masak kandung padinya. iyo bana Tapi sementang pun begitu, dek padi indak setangkai dek pipi bukan saya kuah. Dek padi indak setangkai tentu masak indak sekalian dia. Dek pipi indak saya kue tabang indak sekali rau. Karena sabab lebih itu. Lantaran kami lagi berdua juga tiga di hadapan minyak mamak serato. Yuk pangulu dia mau tentang itu tidak mau coba merentang panjang untung kasarak jalur soto ko untung ikan nambuliah ko indah ambeh tentangnya sakiro ambo bawa bajalan bayu bakatu malah basaba bakiah nanti bakiah sampai Sultan sakiro lah bakiah katurang po balelo bakadaan kitab balapa babakna keadaan di sama-sama kita kok kini semudo dek karano tasabui di ambo badu batigo di hadapan minyak mama imam gati labay pagawai mangko di semudo ambo lang namonyo supaya rantak saragam supaya lenggang sahayun duduk mo pakai semudo dulu sipai maranti mo kan may tubana ka semudo sabananya bakiah indak lain dituntutnya to dipandambukan iyo mula seditu semudo sepanjang bana ng katangah di Sultan Mudo itulah kato ni sebenarnya Sultan Mudo kato ni ndak do letak 100 rupiah nyo panuh babulan sampai kali ba undang pituah di nantuo Sultan Mudo nyampang ku undang ado batampuak pusako ado patangkai ada ado batali nyo Sultan Mudo mangabe undang isa kato mangabe kato di pakai itulah bana na baturi Sultan Mudo usaha ragu Sultan tetangga itu ambo nanti kebenarannya sampai bakiah sampai Sultan panjang buah pun yang ambo baru pulir bakiah tentang lentu Allah berkenaan jenjang bakik naik Allah baluang bakik buah bakik lalu Allah balapang untuk beliau iyo berdoa itu mau beliau bakiah insyaallah Sultan bakiah iyo mo kembali perundiangan laluan tan adapun ambo yung bakiah tadi kok penek ndak jadi perhentian kok petang ndak jadi pengalaman di tentangan bajalan bayu bakatu mula ko luwe lambu mudi ay mo roe lambu kan dari tapak sepanjang luwe tagarik petuah ke nantuo petuah ke pangulu pihak di keto ka menjawab undiang kamulangan ibarat tadi di ambo terapi ejo ngulang punya bakian keba ada bakian lah sampai Sultan sukirolah bakian sepanjang bana ng katangah di ambo punya di Sultan Mudo Allah dibawa bayu bajalan bakatu bamula iyo tumpak mencari bulik na sa bulik pijak na sa layang dalam nentu ko bulik la buliah digolongkan pijak la buliah dilayangkan tentang kato ka majawab rundiang mengbagian kepada ambo di Sultan Mudo terlebihnya kabetu benar itu sabananya bakian de ambo kaji na marusuh de manggamang gini ko Sultan Mudo kok kato ndak majawab rundiang ndak makembalian akan tetapi na sebentang ko kini Sultan Mudo Allah Sultan Mudo benar mengembalian rundiang ambo sapuluan Sultan Mudo sabaleh pemberian ambo Sultan Mudo sampai bakiah sampai dong bro sepanjang setia dia bolak kuangnya lambu tinjau kok kalam lambu sigi bepakiah tentang itulah hendak perlu pamai iyo benar alamai undiang kamu pulangan bakiah abana lah undiang kamu pulangan dikajilah wa supaya nak tampak akhir iyo benar apalah wa na dipakiah di masunan tadi lah dilangkahkan kaki dilenggangkan tangan dimudiakan jalanan panjang jalan panjang bakal lain lah buah pendek siku basiku pudiang ame sebelah luar, pudiang intan sebelah dalam, di luang batang-batang. Dari mau masak rangkah makanan urang dagang lalu. Buki didaki lurah diturunin dek jauh basarang dake langsung pi ketigo. Dua dek kami di arok menunggu kedatangan bakiah. Kalau kasah manah nanti dilayangkan pandangan jauh ditikirkan pandangan dako. Di erangan pandangan terus tua. Tempatlah bakiah babondong-bondong dari tempat
siang-siang. Iyo. Gak jauh Allah disontong ampi Allah menjepit tangan. Lalu dibawa ke jorong keduduan sama detik lebih entah kembang gitu di duduan. Iyo benar. Gua ukuran awih lah dapet aja cuma nalita dan lalu dapet ngasih. Nah makan ko tentu bakal tiko semayang mau tu. Kalau lah tiko katiko pakai mungkin rasa-rasa kado. Baru punya dipakai tentang nentun. Ada tak karena ada kita cinta di pikiran. Anda memecun diangan sepatah 25 anda mengaban sepanjang 7 makasih. Di tapian perundian ke pakai amos sungguh pakai amos si PS yang lalu tersebut dipakai. Bakal nampak tentang itu pakai seluruh jalan bertempuh asal lebana ketua tersebut. Insya Allah pakai bacon pakai sebelah sinan kami simak dari situ. Bapak Marian sekian dulu pakai. Sampai saudara. Kirolah pakai. Nak julang akan menjulai nak kilek cayo lah tibo nak alui licin lah datang Allah sukan labuhan jo bicara utang de ambo banyak paikan. Iya malah punya. Lah nyato sakah dari dahan lah nyato bugui dari tampuk nyato kelakang dari kulit. Amalah rupui katus kemuduran begini. Asal lurui jalan batampuh lah patuik sekali di ketangahan kan baitu benar katus kemudu. Sabangannya ya. Ada di luar semudo. Dekat lu lalu labuah bakana janjang. Sebelum janjang ke ditingkik semua itu tak guna rundiang itu tangku tu. Insya Allah ya. Kok lagi ketukuk tambahan betul sudah jadi berbau. Sama di luar ya. Sudah betul. Lain ya bro. Dia wakalat kesapatah lalu tukang bagi luki balangkah gayung babalambeh sampai menuju ketusutan tadi basikinah katu kemudian artinya jangan menaju setan berjalan. Lalu apa ya? Adapun yang menjadi benar dan mau disama sopok kinisan biduk tatumbu ala kasamu akan tatumbu ala tapikir dek pikir palito hati dek manuang seribu aka dalam sabak pada mendatang lalunya di kajian seribu malah rupanya rundiang ketumpah balik bagolanya toba tampu adai dek lurui pandangan mato pido malah tibo di nantara. Iyo. Ukue jajang ko nang kadikabung aluran batang kadititik cewang jurupo bami kasui malah tiang madang tampuk jalai ke buah lamanya limbak nan dari paru itu setan sabalun ukui jajang ko nang kadikabung aluran batang kadititik durian di kayu tanam batabui di pariaman satu tujuan setan ko batikai jalan sami kasih ko batikai panyampayan ala sabak karanoyo setan laki bapitua setan juga lain lubuk lain ikan lain padang lain ilalang lain surau tentu lain pulau guru setan. Iyo. Dalam nantun iyo lah sipai na meminta kepada setan mudo di semasuk kini iyo lah sipai pengajaran sentiang boleh kurang batukuk lupu sekali batimuyan apa sabab karanoyo aluran badan diri ambo nampak ubahnya umpamo layang-layang menyelong sudah kelangkapan aluran tukui awak lemah bingkai meliuk tadi singkek karaju senjak angin pupu dan kadiadang bakuncang bumi jolangi bakupa karang katapi nyampang karam ambo sedentang nama itusan doa ayo minta di patinggangan di sagalo induk di sana itu di kecamatan Limau Ketua Kempur Dalam anda ada ambo sultan kandak dunia pinta balaku sekian benar sultan Sampai bakia. sampai sekarang Sepanjang buah kebenaran pakihnya ke tengah keserak juga ke pakai ambo. iyo benar Aku nembul tentang itu ndak semua ayo memacu ndak kusuk sulaman yulai ndak cahyo kilek dah datang ndak atuh tilah tipu. iyo benar Atos patah nembul tumburun yang sebuah nama nanti. Rupanya Allah pelabuhan yang pakih di becaro tinggal di ambo memakainya. Iyo. Alhamdulillah kejawabnya pakih. Sakira ambo bawa berjalan bayo berketemu lah. Ayo basabah pakih nanti pakih. juk sabati mau ngerti dong Pakih. iyo ambo Kembali perundiangan. laluan dong Capo di muki Madinah uripnya kabeh bakabeh cakon dia pakai basinah dia anggo pulangnya basi capek. Basi capek saja pulangnya kayak pakai. ancak cepet dong Allah melatui gunung Marapi asok menulang ke udara tadi pakai sifat menanti anggo sifat beyo. iyo benar Sepanjang payung nemu ang bengongkan di kiri jok kanan ilie jok mudiak laut nan lagi. Kok ketek lah ngape solat kadang lawan pakai mancuo Allah topek katanya. Baana sekarang kini lah boleh aje kepulungan lah boleh angkat to kabuk pakai. Biar dia ketua kamu undian pakai kemulangan tak baju kepada negeri abu uji umulangan. Keundian ke dipulang dikaji hawa supaya tanpa akhir. iyo benar Pola hawa dek pakai sama soran tadi dek kanulah baluang lah buah lah bakana anjing yang akan tetapi dek pakai sebelum ketua kali sabui undian kali baco. Rupoi tentang itu ada pulau namai distia.
atulah madisia di pakiah di masuk na cako kung ados yang tiang mabili kurang batu kuat kurang kacana betimbun kan kiro itu kata pakiah Iyo benar. bago diambil tantangan itu pakiah tantangan sentiang membela itulah besok kita pakai akan tetapi pakiah macam lihat dia tumbuh bago dia rupo kalau sadona itu bagari dia tiba kejo itu kalau indak sadona itu pakiah pulang maklum pada pakiah sekian berbalik dengan pakiah Sampai saudara. sekira lah pakiah Allah mengatui gunung Merapi sok menjulang ke udara galado di padang panjang. De ambo sipai menanti sultan mudo sipai bayo Allah bayo bagido sama kadang. Allah malah rupo. Satantangan yang kita nang katangah tadi itu de sultan mudo ambo kapadang barantang balang karibo bakare kayu tapi yang ditingkik dengan janji-janji di Allah dia mau pakai. iya Laga dia duduk dalam wadai limbago basidang di narape. Supaya rantak nangko saragam supaya lenggang sahayul duduk mupakai sultan mudo dahulu sipai menanti berdandi rembo dalam nantun dek sultan mudo lah di payon dek ambo lah pudo sipai menanti sepanjang buah payon sultan mudo lah dapet bilik nasa golek picak nasa layang ojo kato kamanjawa yang mengembalian kepada diri ambo di sultan mudo juo terakhirnya iya abanalah nang kapamarinya di sultan mudo di sama-sama kini asal ranah bana mau simpang pakai di dalam ranah bukit bio sentiang menilai samo kita pakai bio betul dek selabo kan betul bana kata semudo sabananya akan tetapi salampi daripada orang itu kok menilihat dia tumbuh madang yo dia terupo kan betul bana kata semudo iya anda harus semudo de ambo kok tagamang ambola pajawe kok anyui ambola basosong de ambo yo sandang dalam hati semudo kok sajuk dalam kiro-kiro akhirnya betul sudah iya dua-dua salahan sudah muncul sisi-sisi seperapah bahwa rundian itu rasa tikir kok itu serangnya sudah insya Allah pakiah kok lagi ketukar tambahan kok sudah muncul bojoran baluangan pakiah